Hola amigos, esta semana vamos a aprender las estaciones, seasons, the weather, el tiempo, and outdoor clothes, la ropa de afuera. Las estaciones, el tiempo y la ropa de afuera. Las 4 estaciones del año. Las 4 estaciones del año. El verano. El verano. El verano. El invierno. El invierno. El invierno. El otoño. El otoño. El otoño. La primavera. La primavera. La primavera. El verano. El verano. Let's see what we could add here. Los meses del verano son junio, julio y agosto. Los meses del verano son junio, julio y agosto. El invierno. El invierno. Los meses del invierno son diciembre, enero y febrero. Los meses del invierno son diciembre, enero y febrero. El otoño. El otoño. Los meses del otoño son septiembre, octubre y noviembre. Los meses del otoño son septiembre, octubre y noviembre. La primavera. La primavera. Los meses de la primavera son marzo, abril y mayo. Los meses de la primavera son marzo, abril y mayo. El verano. El verano. El invierno. El invierno. La primavera. La primavera. El verano. El verano. El otoño. El otoño. El invierno. El invierno. El otoño. El otoño.
Notice the confusion that can result from these two seasons, verano and invierno. If you want to have a little memory advice, the in invierno, uh, think about winter has an IN in it, and verano, VER, is the start of verde, which is green when everything is green. Or you can use your own memory device. Verano is summer, and invierno is winter. Let's try giving you some prompts of either a month of the year or a holiday, and then you come up with the appropriate season. And now we want to give you some practical weather expressions that you can use to talk about what it's doing outside. Hace sol, hace sol, hace sol. Llueve, llueve, llueve. Hace calor, hace calor, hace calor. Nieva, nieva, nieva. Hace viento, hace viento, hace viento. Hace frío, hace frío, hace frío. Hace sol, hace sol. Hay niebla, hay niebla, hay niebla. Hace sol, llueve, hace calor, nieva,
Hace viento. Llueve. Llueve gatos y perros. Nieva. Nieva. Hace calor. Llueve. Hace frío. Nieva. Hace mucho viento. Es un huracán. Just a few notes about weather expressions. Hace buen tiempo is there are no extremes. People kind of agree on what is nice weather. Well, there is some subjectivity to this. Some people like it to be very cold, other people like it to be hot. Both of those people might on a given day say hace buen tiempo when the other one wouldn't. The opposite, we say el opuesto is hace mal tiempo. Hace mal tiempo when people may not want to go out. And when you're learning, you always want to see what could go wrong. Think about what may be some pitfalls when you're using weather expressions. Remember to use hace with the expressions that do not include precipitation. And then two weather expressions that do have something falling from the sky, either nieva or llueve. Do not confuse nieva, it is snowing, or it snows, and llueve, it is raining, or it rains. And la pregunta clave, the key question to find out about the weather is, ¿qué tiempo hace? ¿Qué tiempo hace? What's the weather? ¿Qué tiempo hace hoy? ¿Qué tiempo hace hoy? Or ¿qué tiempo hace en, and you could put in a place. ¿Qué tiempo hace en Seattle? And you could combine these and say, ¿qué tiempo hace en Kent hoy? ¿Qué tiempo hace hoy? And a response to that question would be, hace frío y nieva. Or any of the other expressions that we showed you. Hace calor y llueve. ¿Qué tiempo hace en el verano? Combining here this question of weather with a season. This could also be a month of the year. Hace calor. ¿Qué tiempo hace en el verano? Hace calor. And then another thing that's useful when you're talking about weather is clothing, la ropa, or accessories that you take outside with you to deal with the weather, the different types of weather. El abrigo, el abrigo, el abrigo. Sombrero, el sombrero, el sombrero. El impermeable,
El impermeable. El impermeable. El gorro. El gorro. El gorro. Here, when we have two R's together, we try to roll them. El gorro. This is a type of gorro that originated in the Andes Mountains of Peru, Bolivia, Ecuador, etc. It is called el chullo. El chullo. And chullo is a Quechua word, the language of the Incas. El chullo, which has the flaps on the side, and made from the wool of the llama, or vicuña, or alpaca. The baseball cap with the brim is called la gorra. La gorra. La gorra. So we're distinguishing between a pullover cap, el gorro, and the baseball cap, la gorra. La bufanda. La bufanda. La bufanda. La chaqueta. La chaqueta. La chaqueta. Los guantes. Los guantes. Los guantes. El traje de baño. El traje de baño. El traje de baño. Las sandalias. Las sandalias. Las sandalias. El paraguas. El paraguas. El paraguas. La sombría. La sombría. La sombría. This is to give you shade from the sun, whereas el paraguas is something you would use in the rain. Las botas. Las botas. Las botas. Los lentes de sol. Los lentes de sol. You also hear las gafas de sol. Las gafas de sol or los lentes de sol. La capucha. La capucha. La capucha.
los lentes de sol, las gafas de sol. Hasta la vista, baby. And this is how we ask the pregunta clave of what people are wearing. And then you can add in certain seasons. Although if you just asked, ¿Qué llevas? It would be, what are you wearing as we're standing here speaking? ¿Qué llevas en el invierno? What do you wear in winter? And then I respond, llevo. Notice the difference between llevas and llevo. When I'm talking about myself, I say llevo botas y guantes, boots and gloves in the cold of winter. So the question, ¿Qué llevas en el invierno? Llevo botas y guantes. Llevo botas y guantes. Here we're combining what someone wears in a certain weather condition. ¿Qué llevas cuando hace calor? Llevo un traje de baño. Again, otra vez. ¿Qué llevas cuando hace calor? Llevo un traje de baño. ¿Qué llevas cuando llueve? Llevo un paraguas. ¿Qué llevas cuando llueve? Llevo un paraguas.